Ngo kalangka ké bulu katok. Okon kadung? Okon kadung? Okon kadung? Kubang bayarat kadung kan tu. Okon sé, okon aku juga. Odokké guys, ngokké bhaiti sé amin dé hoise Nibha Nasin. Appíngé bilang Nibha Nasin né tatpora ni tatpora ngokké bhaiti sé aminé. Nibhan mane naré nam, Kasin mane émon bo aru. Naré mon, naré asin, sapha mon. Boxer boktoka. Boxer bo bokin ho. Opali po na posoda. Émpila tum boxer bokal dangkuto. Ha, bokal dangkuto. Ajang ya datang. Kinma kami. Kami. Kamu apa? Beni dulu apa kamu? Oh. Kamu lagi to. Aduh, Kumpasupodung appíng Mising réngamém, appíng asal dupa nissoy, odokké silo hoise 31 December, 2023 dítak sok last longébo. Last longébo odokké apéné anu dítak dok légang appíng kolopé Happy New Year. Anu dítak lok asin aségém séglíkdung. Séglíkdung, odokké appíng pupo jarpol dupa lagidak anu dítak so. Gíné dítak so jodi ngolu sin jodi sékaimé lumur luyar tomílo ba sékaimé aimapé lutomílo ba ngoluk video dara jodi sékai méning kamílo édém sin appíng méinsulang. Asolote ngolu personally sék bikhoy loi sin bonaimang ba sékaiké personally life loi video bonaimang. Tothapi sékaiké kinmapé ngoluk ogyate jodi ngoluk personal life do sin jodi ngoluk video kírde jodi attack kapamílo odok légang ngolu khema khujisu. Séko sin mani luyok ngolum, appíng kapé ayadakji édém pé aya lulang, agotto kapé ayadakji édém pé aya lulang, odokké 2023 dítak so nolu bojerung koi ayangém bito, hei? Okko ko ayangém bito né? Play button ém pato, odokké bhaiti ém sin pato. Mane play button nolu asolote 1 lakh ko subscriber 2023 dítak ara so ni bito. Appíng ayala support bito, subscribe bito, channel ém share bito, odok légang ngolu noluk kéralo, ngolu kumdíkdung nolum, ngolu, nolu dé ngolum odok kídík ayato ai. Eta family ngolukké 1 lakh besi ko ikabong supak eta family ngolukké 1 lakh hoi gol. So, appíng kolopé, ngoluk family lopé, asin aséko séglíkdung, nolu sémpé ayatí lubilang odokké séko sékai jodi, personally nolum jodi ngo okai lumur sukagom sin, séko sin personally la luyok ba aimapé ma luyok, ai? Madura séko sin luyok, mapol lupanam, be happy, be good émnam ko dung, mapol luyemílo, sasto sin aila dudak, aila sin dudak taniye. So, édémpé appíng mapola sin dulang anu dítak so appíngké akhang kírde, hope kírde, success pé lagidak nolu okko okkom ma luji, édém pilapé lagidak émna ngoluk phalor pora Runé Puné mé sin kumník bidung odokké appíng mapol lulang, odokké video sém nolum Happy New Year émna lunam légang video bonaito, odokké kowodok amin dé sin Nibhan Asin Patir. Nibhan Asin Patir. Patir. Nibhan mane hoise safa, pobitro. Odokké asin mane mon, mane pobitro. Safa mon. Safa mon. Naren asin émpadak bonai Misipé. Odokké amin dé sin tatpodang né tatguma né édém sin comment lo lubilang. Odokké lékoda appíng kolopé Happy New Year. Silok video sém sin sogolok madubong. Bye bye. Bye bye. Bye bye.